Maki skudranan ga, maki usam di Malaysia Thai che kan. Wam so kaniga ayan kaniga nini kan sian oven ka ga, rumuru sku han di okya ga yong. Anu xin bei si nu ku cheng xiang ji guan kan yo spa so ku tu shi ji hua an. Hayan kian dai xia kaniga mo sa yu gun sam di ma tu wa han ku tu qi tu ri la. Na sku xi ole swali ba ba ni ga mo sam kang ni rai xia o ji. Lu xiao bai ni ga Cobaan sekolah ni kan masa soalan. Nah, yo kan ika masa satu sekolah dari sebu masa kita yo kan ini. Kebahun bayat kawas, nuahan bahun suci le magistranan kan ika tukin ke dari sya banyak eh. Dia misu kan yang dipkangin. Kawas kan ika hantar kat mana cing. Nuah sekolah tranan kita pincuran ku dari sya ku seing dingcen. Lu siangnya inungan ku pincuran ku rahian kesaui.这个地方呢是原来是水源水质保护区，所以它要随处 开发各点点等等呢，都是 要申请的。但当时是台车是日据时代就有的，是没有申请的。现在要重新申请，所有的执照问题一大堆都来了。Lalu terana nak udai sya kan saya kawas min hengau, lalu mencobai teringai kan ika niat dah nak cobai nha. 它很多，那时候是104年。苏迪勒台风之后，两年的时间是大家是真的是很难熬了，也这样过了。有台车之前还有人吵，没台车之后，大家上来问一问台车有没有开，台车有没有开，还要说要等要等，都要等已经等很久了。满新北市城乡居民嘛，马基斯特拉那个来下你们得要都市计划案个呢，发展性不多了，我要刷烂了，娃娃娘不是，但那个来些物的路。Hian kui nian dai sia kan ga sam je mar hian wahan kutur kutu ji akel betul ak wahan jin okak teranan kan ni hian kan ga masa sesiun kutai sia ban ku dai sia lu masa pau yang tang tes kan ni uji kala lingai nu kur hian kan juga masa soalan wahan sio vairu ma sio vai nu kan ni kan uji 目前台车的这个用地是坐落在机关用地，还有一些商业区。那这次变更呢，是把整个台车的这个轨道还有站体的部分，我们变为交通用地。这次都市计划的一个变更呢，可以加速将来台车的一个整个营运的一个需要跟使用。蛮贵新的是城乡局，什么阿吉来安镇个屋脚，那我们上次该领馆住去，拉巴来另外那会台下跟住了安镇嘛。Lu paham sah, nikian ulai sya kan juga nikan sya uzi. Karena ini kuara kok sya, nan misalnya kon melahang yon kok sya kan uzi. Kebalai betul dia kuan jin okyak veteranan kan uru. Ian kuayan yos kuliah mah. Rasa kemain.